Pe bawn ni yn gallu gwneud un peth bach dros Gymru, mi fyswn ni yn gwneud yn siŵr bod pawb sy'n byw yma, o le bynnag maen nhw'n dod, be bynnag ydyw cefndir, bod pawb yn cael eu trin a'i parchu yr un peth. Pe bawn ni'n sant, dwi'n meddwl mi fyswn ni'n sant hwyl, achos dwi'n licio tynnu coes a cael bach o joc. Mae hi yn bwysig bod ni yn dathlu Dydd Gŵyl Dewi, achos mae o'n gyfle i ni ddathlu ein Cymreictod ac ein gwlad, rili. Dwi'n cofio yn yr ysgol gynradd, pryd oedden ni'n dathlu Dydd Gŵyl Dewi, oedden nhw'n gwerthu yr cennin Pedr pren yn hytrach na rei plastig. So un flwyddyn dwi'n cofio oedd y dosbarth i gyd efo'r cennin Pedr pren yn hytrach na rei plastig. Blynyddoedd eraill o pobl wedi bod anghofio bod hi'n Dydd Gŵyl Dewi yn mynd i'r ardd yr ysgol lle oedd yna cennin Pedr yn tyfu ac jyst yn torri pennau nhw ac yn rhoi nhw ar ei gwisg ysgol. Dyna'n ysgofio ni rili yn blentyn, a dwi'n cofio weithiau oedden ni'n cael parti neu bethau felly, ond dim byd mawr, rili. Sgen i ddim stori doniol yn codi allan o gael yn galw yn Dewi, heblaw bod y Saeson weithiau yn galw fi'n Dwi, Dawi, enwa felly, ond nid Dewi. Ac pryd mae hi yn Dydd Gŵyl Dewi, mi fyddai'n trio ngora i cael peint am ddim gen yn ffrindiau, ond anaml iawn mae'n gweithio.